Wel, helo, a chroeso i chi gyd yma i hacio. Dyn ni ar y we am y tro cynta erioed. Mae hwn yn rhyw fath o garreg filltir i ni, felly aroswch da ni. Ond fel ych chi'n gallu gweld, mae'r dorf yn gadael y neuadd fawr tu ôl ni ar ôl y ddadl fawr rhwng Jeremy Corbyn ac Owen Smith. A dyn ni yma, tu cewn y llwyfan yn barod i dderbyn, barn ac ymateb pobl fi oedd yn y neuadd na. Hwn oedd y hustings cynta wrth gwrs yn y gyfres rhwng Jeremy Corbyn ac Owen Smith. Mae bobl tu ôl i ni nawr yn gadael, maen nhw'n trafod ymysg ei gilydd, beth o'n nhw wedi clywed, beth o'n nhw'n hoffi, beth o'n nhw ddim yn hoffi. A yn syml beth ni'n mynd i fod yn neud hefyd am y tua 20 munud nesaf. A chofiwch, os oes da chi rhywbeth i weid, os ych chi eisiau cysylltu â ni, fe allwch chi wneud na drwy adael neges ar ein tudalen Facebook ni, neu fe allwch chi gysylltu â ni drwy Twitter a @hacio. Ond dyn ni'n disgwyl 2 aelod o'r Blaid Lafur i ymuno â ni fan hyn i drafod beth gafodd i ddweud yn y neuadd ymhen ychydig o funudau. Maen nhw jyst yn gadael y neuadd nawr. Felly aroswch da ni a fe gewch chi glywed wrthyn nhw. Yn ogystal â Catrin Haf-Jones, y newydd y diwraig o ITV Cymru, nath gyflwyno a chydeirio y drafodaeth yma heno. Ond wrth gwrs cyn iddyn nhw gyrraedd, ni jyst edrych nôl dros beth gafodd i ddweud yn ddadl heno gan y ddwy ochr. Wel, i fod yn deg, Sean, na i fod yn onest, beth oedd di wir yn daro i oedd cyn llu'r ywaniaeth oedd rhwng y ddoi ymgeisydd a gymaint o bynciau. Oedd hwnna di dysynu di o gwbl? Do i ryw raddau. Yr hyn nath ddigwydd, fe fi oedd na lot o gytuno rhwng y ddau ymgeisydd, ond wrth gwrs fi oedd na lot wrth awr hefyd yn enwedig ar Brexit a Trident, ond fe ddewn ni at hynny yn y man. Ond fi'n credu y prif beth nath Owen Smith bwysleisio oedd y ffaith mae'n iawn i gael agenda, ond does dim gobeith o weithredu yn rhyw fath o agenda heb bo y blaid mewn grym yn San Steffan, a oedd nath Owen Smith bwysleisio na sawl tro bod yn iawn, fel ydwedes i, i gael agenda, ond os nad yn nhw'n etholiadwy neu yn etholiadol, dim gobeith iddyn nhw fel plaid, sa'n gwybod os wyt ti'n cytuno neu'n anghytuno gyda na. Wel, yn sicr, pynciau oedd Owen Smith yn ceisio pwysleisio tro oedd bod dim modd ennill etholiad gyffredinol gyda Jeremy Corbyn fel arweinydd y Blaid Lafur. Ar y llaw arall, Jeremy Corbyn yn pwyntio mas bod aelodaeth y blaid wedi cynyddu yn sylweddol eis iddo fe ddod yn arweinydd y blaid. Hefyd, wrth gwrs, bod nhw wedi ennill rai is-etholiadau mowr yn Lloegr yn enwedig. Mae fe'n gweud bod hwn yn arwydd bod nhw'n gallu ennill etholiadau. Yn amlwg, Owen Smith yn ceisio apelio at y garfan weddol sylweddol na ni'n credu o fewn y Blaid Lafur sy'n ame beth o fe'n gweud. Oedd llawer o sôn hefyd, wrth gwrs, y floedd ucha cefnogaeth sylweddol at farn Jeremy Corbyn ar y pwnc. Wel, yn wir, fel y ti'n gweud, y pwnc na nath rwygo y gynulleidfa na heno, a fe fi oedd na floedd enfawr o gefnogwyr Corbyn pan nath bwysleisio bod wedi pleidleisio yn erbyn adnewyddu Trident. Ond fe fi oedd Smith yn sôn mai rhyw fath o bargaining chip dyle Trident fod, a hynny sy'n dangos y gwahaniaeth rhwng y ddau ohonyn nhw. Ond eto, wedyn fe nath Corbyn bwysleisio y ffaith fod gan wledydd megis De Affrica, yr Ariannin a Brazil, bod ddim unrhyw fath o arfer niwclear gyda nhw. Ond fel y ti wedi sôn, hyn sydd yn amlwg wrth raidd y blaid, y wahaniaeth rhwng y ddau ymgeisydd yma. Ond fel wedes i, Corbyn yn sôn am wledydd eraill, ond yn y diwedd, ar ôl ymdrin ar pwnc, fe wnaethon nhw i ryw raddau gytuno i anghytuno. A dwi'n credu fod yna ryw lawer o symud yn mynd i fod ar hynny o gwbl. Ond os ewn ni at un o'r pynciau eraill, Brexit, nath achosi tipyn o dwrw yn y gynulleidfa, a Corbyn yn gweud bod rhaid derbyn y canlyniad, ond Smith wrth gwrs yn mynnu bod na ail referendum i fod petai yn cael dod mewn i bwyr fel prif weinidog, ynddo fe? Diddorol gweld y holl y ddau yn nhw'n cytuno bod y referendum yn beth gwael i Bryden, yn beth gwael i'r Blaid Lafur, a bod Owen Smith wedi cyhuddo Jeremy Corbyn o bido neu digon i sicrhau y canlyniad cywir yn ei llygaid nhw. Oedd Owen Smith yn bendant dyle bobl gael cyfle arall i benderfynu, gweud bod cyngyded bod
cytundeb newydd yn cael ei gynllunio ar adael yr Undeb Ewropeaidd, y dyled rhoi cyfle arall i bobl Prydain gael penderfyniad tra Jeremy Corbyn yn cymryd yr agwedd wel na bod y penderfyniad wedi cael ei wneud bod rhaid i dderbyn ond taw swydd y Blaid Lafur nawr oedd i roi pwysau y Llywodraeth i'n gymryd y camau cywir fel bod Prydain ddim yn colli gormod o adael yr Undeb Ewropeaidd. Mae hwnna rhywbeth gallai wir holli barn unwaith eto fewn y Blaid Lafur. Mae doi ffordd wahanol iawn o edrych ar un peth mewn llawer o ffyrdd. Ond fel wedon ni yn gynharach, mae'r ddoi bwnc mawr ble oedd na waniaeth mawr o ran barn. Ond yn gyffredinol, oedd hi'n syndod gweld cymaint o bethau o'n nhw yn cytuno. O'n i'n teimlo yn unan ni bod na ymdrech amlwg gan Owen Smith i apelio at asgell dde y blaid, at asgell mwy sosialedd y blaid, yr asgell sydd wedi cael Jeremy Corbyn wedi bwau yn y lle cynta. Yn amlwg trial dwy'n i gefnogwyr a fydd yn gweithio. Wel, na'r cwestiwn mawr yn tyfe, ond dwi'n credu, dwi'n ddod nôl at y pwynt o a dyw Jeremy Corbyn yn etholiadol, fi'n credu hynna yw'r term cywir, ond yn sicr, chi'n modd, y beth yw, ar ddiwedd y dydd, mae'r ddau ohonyn nhw yn dod o'r un fath o asgell, maen nhw'n ddoi sosialydd, a chi'n modd, dyn ni wedi mynd heibo'r amser nawr o'r bleraits ag ati, ond fi'n credu, fel sy'n sôn, nath Owen Smith wneud ymdrech i ryw raddau, i gadw'r ddisgyl yn wastad i ryw raddau ac i blesio y ddau ochr o'r Blaid Lafur. Ond yn sicr, dwi'n mynd hoffi sôn am pwy nath ennill y ddadl, achos mi oedd na lot o gefnogaeth i Corbyn yna heno, a fe nath rheini sydd yn cefnogi Corbyn godi lot o twrw i gymharu â'r rheini oedd yn cefnogi Smith, dwi'n credu. Ie, sa'n credu o llawer ymheuaeth bod mwy o decibels gan gefnogwyr Corbyn. A ni'n croesawu un cefnogwr Corbyn mewn at yn plith ni nawr yn cynnwys yn y gystal â chefnogwr Owen Smith. Gynta gyd, mae dyn ni Matthew Hexer fan hyn sy'n gefnogol o Jeremy Corbyn a Martha O'Neill fan hyn sydd yn cefnogi Owen Smith. Felly mae yna holl fan hyn, gobeithio bydd y ddoi nhw'n gallu dod mlaen ei gilydd yn ystod y drafodaeth yma. Dechreuon ni dy ti, Matthew. Dyddi'n di Corbyn yn sicr fi oedd rhan fwyaf o bobl yn y dorfyn yn cefnogi heno. Siwt ti'n credu nath e performo? Siwt ti'n credu oedd Jeremy Corbyn wedi performo heno? Oh, of course. Oedd e'n perfformiad da iawn. Beth gathen ni dweud. Mae e'n wedi ateb i cwestiynau, da iawn. Mae wedi outperformed Owen o bob gwestiwn yn ddyrmanu. A fi'n credu yn Jeremy, mwy na fi'n gallu credu i'r ateb o Owen Smith. Felly, i ti'n credu bod wedi cryfhau i stans y heno yn erbyn Owen Smith, neu i ti'n ofni walle bod Owen Smith wedi dal bach o dir nôl? Na, fi dal meddwl bod Jeremy yn mynd i'r ennill i'r lloddiad a fi'n dal mynd i cefnogi Jeremy wrth gwrs. Did really fe place i dweud sut mae Owen wedi gwneud heno. So, os ti eisiau... Ar yno wedi nawn ni drafod Martha. Martha, siwt o ti'n asesu perfformiad Owen Smith heno? Ti'n meddwl bod wedi lwyddo i herio Jeremy Corbyn ar y prif bwyntiau yn bennaf? Ydw, y peth yw, mae lot fawr o'r bolisïau sydd dyn nhw yn debyg iawn. A wrth gwrs, maen nhw'n bolisïau sy'n apelio at aelodau llafur. Ond y gwahaniaeth wrth gwrs yw'r ffaith bod Owen yn gweud mewn ffordd rhywfaint yn wahanol. Am ha ffordd felly? Ti'n meddwl bod e'n targedu'r asgell dde y blaid ychydig yn fwy? Na, sa'n meddwl bod e'n unrhyw beth i wneud gyda y llwyth neu'r dde. Just y ffaith bod e'n pwysleisio'r ffaith bod angen i ni fod mewn llywodraeth mwyn wneud gwahaniaeth. A yn ystod yr debate heno, fi'n teimlo fel oedd Corbyn gyda... Oedd e'n pwysleisio'r ffaith oedd angen i ni wneud bethau, a o'n i gyd yn cytuno dy fe, ond oedd Owen yn pwysio'r ffaith, ni ffili wneud dim os nag ni'n ennill. Ond na'r cwestiwn mawr yn dyfyn, ydych chi fel plaid ffili wneud dim os nad ydych chi'n ennill?
So, dwi ddim yn meddwl bod Owen yn gallu ennill ei bleidlais o bobl sy'n wedi bleidlais dros eu cydwadwyr yn y etholiad diwetha. Really, bydd y prif broblem yn y etholiad yma yw'r ffaith bod y dau ymgeisir yn mynd yn edrych ar bleidlais o pobl sy'n cefnogi lafur yn y lle cyntaf. So, y dau ohonyn nhw yn wedi dod mas efo lot o'r polisi sy'n attractif i aelod o lafur a pleidleisu o lafur, ond maen nhw yn mynd i bleidleisu dros lafur anyway. So nid really, nid y dadl hon i dadl gorau i weld sut mae honno nhw yn mynd i ennill bleidlais o bobl sy'n wedi bleidleisio dros y cydwadwyr. Mae'n dal etholiad ar y galon o'r blaid lafur, nid really yn dyfodol o sut maen nhw'n mynd yn approach i'r etholiad gyffredinol nesaf. Martha, pa bolisi wedi ti oedd Owen Smith wedi sôn am hyn o i ti'n credu yn bersonol gallai ddenu pleidleiswyr fel awr ddim yn pleidleisio o blaid lafur a reis i wir eisiau o blaid lafur ddenu i ennill etholiadau? Wel, fi'n credu mae lot o polisïau economaidd yn really bwysig mwyn treol hybu bobl i ddod nôl teg at lafur, falle ar ôl nhw colli ffydd yn y blaid. A'n enwedig pan mae'n llun edrych ar yr British New Deal, hyn mae fe'n siarad amdano ar investment o fel 200 biliwn i sicrhau bod y gweddau o fewn y gymuned yn gwella. A fi yn meddwl bod hwnna yn safbwynt bydd yn apelio i bobl. A oedd y ffordd yn gweud eto yn wahanol i'r ffordd mae Jeremy yn trial delio gyda'r problem economaidd, achos mae fe'n siarad lot, ond heb wneud lot, fel stim substance i beth mae fe'n gweud yn anffodus. A nath Jeremy siarad yn dda, ond nath e ddim trial ysbrydoli ni i gredu bod dyfodol gwell gyda'r bobl y wlad hyn o dan llywodraeth y blaid lafur. Wel, gwrs, mae rhaid i mi anghytuno. Sorry. Wel, mae Jeremy wedi ysbrydoli fi. Un o'r reswm wedi ymuno o blaid lafur yw'r ffaith fi eisiau ei blaid i bod symudiad cymdeithasol a bwysig ar ei ddifodol o'r genedl a Brydain yn gyffredinol. Fi eisiau gofyn cwestiwn i ti. Ti'n meddwl, sut wyt ti'n meddwl bod Owen yn mynd i ennill bleidlais yng Nghymru? So, o'r bobl sy'n wedi bleidlais o UKIP neu Blaid Gymru, sut mae Owen yn mynd i ennill bleidlais o bobl sy'n wedi gadael lafur? Wel, wrth gwrs, o'n i wedi cael arweinydd o Gymru am flynyddoedd hyd yn hyn. So fi'n credu mae cael llais Cymraeg yn definitely mynd i helpu. A fi'n meddwl bod y cysylltiad yna gyda'r ffaith mae yn gweithio'n dda iawn gyda Carwyn yn barod, ble falle dyw Jeremy ddim, sa'n gwybod, ond yn bendant mae'r partneriaeth yna yn un sy'n yn apelio fi'n credu, achos mae fi'n meddwl bod y cysylltiad yna'n barod a fi wir yn credu gyda llywodraeth llafur byddwn ni'n gallu gwella Cymru. Wel, hefyd again, mae rhaid i mi anghytuno. Just achos fi'n gwybod bod y perthynas a'r cysylltiadau rhwng Carwyn and Owen nid really da, I put it lightly. Achos o pethau fel y St David's Day Agreement a just general pethau i wneud efo datganoli yn Gymru. A ni, os mae lafur yn eisiau ennill bleidlais dros bobl sy'n wedi pleidlais dros Plaid Cymru, mae rhaid i ni cymryd datganoli seriously. A fi'n gwybod, a fi'n siŵr bod lot o bobl sy'n gwylio yn gwybod bod Owen Smith yn rili yn erbyn datganoli yn Gymru. Ond oedd e'n neges mor positif am Gymru heno, ynglyn â rhoi fwy o arian, ynglyn â gwella'r NHS, a rhoi fwy o arian, rhoi 400 yn fwy o arian i ni. Oedd neges mor positif dy fe amdano Gymru heno. Wel, bydd y real problem yw'r ffaith bod dim and Owen yn gallu bleidlais ar iechyd a'r addysg yn Gymru achos of evil. So,
os oedd Owen i'r aiwainydd o Plaid Lafur yn Brydain, ni yn i'r Senedd San Steffan, diolch, ni gallai yn bleidleisio ar unrhyw rai polisi. Lycan ni gael bawn y ddoi o chi a awyrgylch y neuad hyn roedd llawer o sgrechen o heclo o ddau ochr, really. Ych chi'n credu bod yn dda i'r blaid bod hwnna'n cael ei ddylledio dros y wlad? Ni'n gytuno â hyn. Na, gwestiwn. Oedd yr atmosffer bach yn... Sa'n gwybod, oedd e actually ddim mor wael o'n i'n meddwl gallai fe fod wedi bod. Oedd pobl yn heclo, oedd pobl yn gweiddi, oedd pobl yn mynd i angytuno hynno. Ond gallai fe wedi bod yn wael. Wel, oedd bas ni bod yn tipyn bach boeni os does neb yn teimlo yn drif ar beth sy'n digwydd. So, mae'n dar i weld bod bobl yn really gofal am beth sy'n digwydd. O, dau ohonyn ni yn cytuno am hyn. Rydyn ni'n eisiau yn blaid i ddod i ar ôl y etholiad yma. So. Diolch yn fawr, aroswch gyda ni, ond mae rhaid fi stopio chi fyna achos mae cadeiryddes y drafodaeth fawr wedi ymuno ni, Catrin Haf-Jones, newydd diraig ITV Cymru. Siwt ti'n teimlo, Catrin, siwrathi yn gyffredinol? Wyt ti'n meddwl bod y ddoi ohonyn nhw wedi rhoi prif bwyntiau draws mewn ffordd eitha effeithiol heno? Wel, oedd hi'n ddorol gweld nhw, fi'n credu oedd lot o hype am hyn o'i gael, achos so ni wedi gweld nhw'n ben fel yn y ras am yr arweinyddiaeth. Dwi'n meddwl lot o bwysau, o'n i'n teimlo'r pwysau ran hynny, a oedd yn sicr gwres i gael yn yr ystafell na, fel o'ch chi'n sôn, oedd lot o, o'ch chi'n teimlo fe o flaen y llwyfan fyd, oedd yna bethau ddiddorol dros ben, achos mae Corbyn a Owen Smith wedi bod yn mynd i realiau gwahanol, wedi bod yn gweld i cefnogwyr eu hunain, ond dod fan hyn, lle gyda chi stafell i fi, yn edrych lawr, yn edrych os wedi cael ei rannu yn eitha cyfartal, gymharol gyfartal, oedd lleisiau cryf i gael ei gefnogi Owen Smith, lleisiau cryf i gael yna i gefnogi Jeremy Corbyn. Felly, oedd delio gyda hynny yn ogystal â wneud tegwch ar drafodaeth yna. A hefyd, jyst gadael iddyn nhw siarad, achos fel ni'n gweud, hype mwy'r noson ma, oedd gweld y ddoi mae'n ben, a beth bydden nhw'n gweud wrth ei gilydd. Pa narratif fydden nhw'n creu ar gyfer yr sgwrs yma hefyd? Achos mae lot o briffio wedi bod yn erbyn ei gilydd dros yr wythnosau diwetha, a wedyn hynny wedi esgor ar sôn am rwygiadau a math naw beth. Ond o'n i'n meddwl bydde fe'n ddorol iawn gweld sio bydden nhw'n mynd ati i drafod ei gilydd heno. Na, oedd yna drafod eitha parchus i gael yna. Oedd yn amlwg oedd angen i Owen Smith cael ei bwyntio fe mewn yna, ond wyt ti ddim wedi gwneud digon da. Ond yn gyffredinol, ni'n teimlo bod tipyn o barch i gael rhwng y ddoi ohonyn nhw. A falle bydd hwnna yn helpu'r Blaid Lafur yn yr hir dymor i rhyw fath o wella rwygiadau pwy bynnag fydd yn ennill. Nath gyda fi sôn ar ddechrau hyn o'r drafodaeth, bod nhw yn ymddangos fel bod nhw'n cytuno ar lot o bolisïau a lot o syniadau, ond wrth gwrs bod yna lot wrth ar wedi bod ynglyn â Brexit a Trident. O ti'n cael yr argraff na hefyd bod yna, falle, yn surprise i sawl person, bod nhw yn cytuno ar sawl peth? Wel, dyna'r peth, mae lot o gwestiynau wedi bod yn cael ei gofyn ynglyn â beth yw cymhelliant Owen Smith yn sefyll ar y polisi yma i'n sefyll. Mae'n gwybod bod e'n goffod ennill criw Corbyn drosodd, a mae hwnna wedi bod yn gwestiwn ynglyn â'i hygrededd ar ei bolisi fe. Dwi'n bod yn gwneud gwaith da iawn yn rhyw fath o ceisio argyhoeddi'r gynulleidfa heno ynglyn â hynny. Ond fi dal yn trial cofio nôl i wybod beth ddigwyddodd i gyd. Ond sa'n credu bod na syndod ysgubol yn hynny o beth, bod nhw yn debyg iawn o ran polisïau a rai beth. Y peth amlwg fel ti wedi nodi oedd Trident a wedyn Brexit, ond yna mae'n gytundeb eithriadol sy'n gael. Sy'n gofyn y cwestiwn sylfaenol falle fan hyn yw, pa bersonoliaeth ych chi'n hoffi fwyaf? Wel, wrth gwrs, hon oedd y drafodaeth gynta o sawl un, ond ti'n meddwl bod i'n gosod sail dda nawr ar gyfer gweddill y trafodaethau, a siwt wyt ti'n meddwl wneithau fynd dros y misoedd diwetha? Wel, o siarad yr Blaid Lafur, achos wnaethon nhw weithio fi o flaen llawr, hwnna'n un cyntaf i wneud, enwedig gyda doi, 4 dyn ni llynedd, siwt i ni'n mynd i ddelio gyda hyn, a fel o'n i fyd, fi'n mynd mewn i hwn, i ffeindio mas siwt mae'n mynd i weithio, i bach o drafodaeth rhyngddo ni. A dwi'n meddwl, wrth iddi fynd yn ei blaen, fydda nhw'n ffeindio ffordd o ran neu siŵr bod mwy o, falle, wrth daro byddwn nhw'n canolbwyntio ar y polisi yna sy'n gwahaniaethu rhyngddyn nhw. Achos o'n nhw eisiau cadw ein ystod eang o polisi heno, jyst fel pob un yn cael ei llais ar bob polisi. Ond falle, os i'n eisiau helpu pobl i benderfynu, fi'n gwybod chi'ch doi wedi penderfynu, ond mae yna rai masna sydd heb, falle bod i werth mynd lawr ar y polisi yna sy'n gwahaniaethu rhyngddyn nhw, i weld beth yw'r manion, y glo man, sy'n mynd i ddidoli rhwng Corbyn a Smith. Gret. Catrin Haf-Jones, diolch yn fawr iawn i ti, a nes i jobyn go lew heno fyd. Newn ni... Just i gwplo off, yn ni'n nôl nawr i Matthew a Martha, a gweld, siwr eich chi'n credu nath eich geisydd chi heno, a
pa waniaeth ych chi'n credu fydd yn neud, os unrhyw waniaeth, i weddill i ymgyrch, a beth ych chi'n credu fydd y canlyniad yn y pen draw? Matthew, dy ddyn di sydd wedi bod mewn grym am y flwyddyn ddiwethaf, felly dechreuwn ni dy ti. Mae'n dibynnu wrth gwrs, mae'n dibynnu o'n results a dim y result yn unig, ond mae'r ffwrdd o'r result. So, os mae'r Corbyn yn ennill gan 80% i 20%, a dal mae'r plaid seneddol yn dim ancytuno, yn dal ancytuno efo fe, efallai bydd problem efo aelodau. A'r un extent, os mae Corbyn yn just ennill, a dal does gen i ddim i'r cefnogaeth o'r plaid seneddol, then efallai mae'n tro i adael. Ond ie, bydd e rili ddiddorol ar diwedd o'r etholiad, a fi'n gobeithio bydd y Blaid Lafur yn mynd yn strength to strength. Ond ti'n hyderus bod Jeremy Corbyn yn mynd i giro Owen Smith? Fi'n meddwl bod Jeremy yn mynd i ennill etholiad. And fi'n siŵr bod Owen Smith yn hapus i cymryd rôl yn ei shadow cabinet ar ôl etholiad. Martha, beth y ti'n credu? Fel ti'n gweld yn mynd? Wel, fi'n credu hyn o dy Owen neges positif, neges oedd yn ddim yn unig yn un oedd yn gallu ysbrydoli pobl yn y gynulleidfa, ond hefyd pobl gatra. A mae hwnna'n bwysig. Hwnna sy'n bwysig i fi yw'r pobl gatra. A i fi'n credu bod Owen gyda'r neges yna sy'n gallu apelio at bobl mwyn i ni gallu sefydlu Llywodraeth Llafur, a dyna beth sy'n bwysig i fi. A fi'n credu falle bydd rai o'r aelodau yn gwrando ar beth mae'r gynulleidfa'n dweud, a yn y ffordd ni falle yn pleidleisio i Owen, fi yn teimlo'n bositif iawn bod dyfodol disglair iawn gyda'r parti. So. Wel, megis dechrau mae'r trafodaethau wrth gwrs, ond na gyd sda ni o hyn o gai ddiolch yn fawr iawn i Matthew a Martha am ymuno â ni hynna, a Catrin wrth gwrs. Ond dyna ni, hwnna oedd y darllediad cyntaf ni'n neud ar y we ar Facebook, gobeithio wnaethoch chi fwynhau ond wrtho fi, nos da i chi. Unwaith eto, nos da, cadwch licad mas ar Twitter a Facebook am fwy o eitemau wython ni dros yr wythnos nesaf bod ni bant o screen deledu. Welach chi